E Cuerpo Policial nos kier a bisa cu nos ta contento di sa tambe cu awoki si cu tin un fecha pa asina cu e ta mas miho y mas visual pa nos. Kimen 1 di october nos sa caba cu Departamento di Impuesto a regla mayoria hende tinele y loke ta despues di 1 di october nos ta e ta un tiki mas visual pa nos. Loke ta pasa ta hopi bianan ta pensa, ah, tanten cu impuesto no bisa cu desde 1 di october ta cuminsa controla, polis no ta controlando. No, polis ta controla di desde di juni cu tur hende mester tin nan nummerplaat paga, pero hopi biaha corda cu nos central di polis ta helen cu ta haya tur informacion di impuesto y no nos sa exactamente ora para un auto, nos sa caba nan ta duna e number, por ehempel un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, whatever, anto e ora bo ta haya bo cu nos ta check den e sistema y nos ta haya sa di biaha si e number di auto awor a paga si of no. E ora bo ta hopi biaha mane bisa e hende ta bisa no pero mi tin un cita ke mi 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 number ta paga mi no tin e plachi pero mi tin e e comprobante of mi tin un mail pa bisa cu ey nos por tal dia ta buske pero awo ki nos sa tambe desde 1 di october nos por bisa bo ok nos ta duna bo un chens pero awo ki bo number plaat mester ta pone riba bo auto pasobra tanten bo tin e comprobante ta uno. Ku si bo a bo a pag'el, pero awor ki nos mester e komprobante i e nummerplaat ariba e outo tambe. Ke mi esaki ta bai bira un tiki mas èkstra i e ta hopi mas visual tambe pa nos, pasobra awor ki nos sa nummerplaat nobo, bo sa di bia ku e outo kaba ta for di sirkulashon. Ora bo tin e number, bo mester tene el pegá na e lugá speshal di number òf hopi bia bo ta haña un but si bo number ta den bo outo pero ta pone na bo dashboard. Kiko pa polis ta legal ku bo ta aseptá ku bo tin e number, pero bo no ta tin na e lugar unda bo mester poni, anto p'esei bo ta haña multa. Esei ta algu válido òf no? Sí, e ta e ta poni ku bo mester tene dilanti, pegá na bo outo dilanti i patras. Dus esei e mester nada, pasobra hopi hende ta bisa no, pero tin bia tin outonan, e forma di outonan ku ta ser trahá ku tin biaha ku nan mester bai adaptá e plachi number. Esei tambe hopi biaha nan ta ponele Ariba, dilanti na e windshield, asina ku polis ta wak. Pero e lei ta por bisa e mester ta pega nan outo. Mi abo lo mester paso hopi bia tambe, dor ku e outo ta nobo, e tin un parti speshal, nan no ke bora tampoko den e outo pa pega e plachi number. Pa boso nan boso no ta aseptá yora un nummerplaat hinká den un windshield ku bo ta wak e ta ei, pero no ta pone bo, bo no ta aseptá esei. No. Ta meskos ku bo no tin nummerplaat yora. Korekto, p'esei mi, p'esei e ta ankrá den lei. Esei ta algu ku hopi bia nos ta mak mei ku Tin sierto modelonan di outo ku no tin e parti dilanti perforá, anto nan unda ku nan ta bisa no, pero nan no ke daña e style di e outo, no. E ta bisa bo mester tin e numberplaat dilanti i un numberplaat patras. Ora swen otro tema, nos ta tuma nota.